caritoan. Ternyata baru den sadari sinarnya hati adianan bersimpan untuknya. Keadiak denai cinta dipaguik denai rindu, tapi denai kaliru Allah membunuh cinta adiak joinnya. Memberi bimbang di hatinya. Udah tahu kalianlah sampai dah mungkin den rasa melepeh cinta antara kita. Keadiak denai cinta di hati adia udah rindu, tapi denai kaliru Allah membunuh cinta adiak joinyo. Keadiak denai cinta dipagui denai rindu, ingin den akhiri nan Allah tak jadi lamunan membawa adik balik. Adiak pun kaliru menilai arti cinta kita dan bakiro salamonyo.